Kāre te waitohutanga o te whakataunga a Te Whānau-a-Apanui i whakatutukihia i ngā rangi whakatā nei. I tōna tikanga kia waitohua e te Karauna me te iwi, engari i whakakorengia e 24 hāora noiho i mua i tōna whakatutukihanga. Hei tā te rōia a te iwi a Dale Tākitimu, kāore te Karauna i te aro nui ki te katoa o ngā hiahia o te iwi mō tēnei whakataunga, pēnei i ngā tūtohu whenua o Raukumara, o hea ake, o hea ake. Kāre ngā kaikōkiri i te whakataunga mā te iwi i te tukuna kia kōrero tōtika mai ki te hunga pāpāho, nā te mea e whiriwhirihia tonutia ana te take nei. Engari hei tā te tauākī a te Minita i ngā take Tiriti a Andrew Little, he motuhake ētahi o ngā wāhanga o te whakataunga a Te Whānau-a-Apanui, ko te raukūmara tētahi. Ā, e pōuri ana te ngākau i ara ake ētahi take kāre i whai wāhi ki te wānanga ki te whakatika hoki i mua i te rā o te waitohutanga. Hei tā Little anō, e pūmau tonu ana te Karauna ki te whakatutukihanga o ngā wawata o te iwi, ā, ka mahi nui rātou ki te whakatika i ngā wāhanga kāore e tau ana i tēnei wā nei.